Кэллэ-иһиттэ. Субботина Дарья. Ага, ахсаан биһиэхэ биир нолга. Кэрэ Харазы киисиэхэ Дарья. Харазы кэл. Харазы киисиэхэ 1-0. Татьяна Баишева. Уонна биһиэхэ Татьяна Баишева бастыҥ кэрэҥ бадьыны буола диэн номинацияны ылбыта. Бу күрэхпитин арыйаһан сиэр-туом быһыгар Яра Субботина Дарья киһи көрөргө хараҕар хатанар баайы кыыс туттарынан-хаптарынан бэйэтин көрдөрөрүнэн аһытаан-аһытаан Атахпытын ноги старт бэрилиннэ. Ага, дьэ, онотон 2-0 санын ыррас кэринистэр Энидер Татьяна Байшева. Уонна кэрэ хандарбыт бу аны түмүктэннэр билигин салгыы оҕолор бурай.